Паян Тутарстанри Ҫарӑмсан районӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш режиссерӗ Дмитрий Михлеев 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Дмитрий Михлеев пурнӑҫ тӑрӑшшӗпе темӗн тӗрлӗ професси алла илме ӗлкӗрнӗ. Шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Донбасри техникумра электровоз машинистне вӗренсе тухнӑ. Пӗр вӑхӑт пушарнӑй пулса ӗҫленӗ. Хӑлхи ҫивӗч пулнипе ӑна хут купӑс фабрикине чӗннӗ. Унта инструментсен пахалӑхне тӗрӗсленӗ. Анчах режиссер профессийӗ арҫынна ытларах илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Мускаври кинематографи институтне вӗренме кӗнӗ. Чи пӗрремӗш фильмне «Ҫӗрулми» ят панӑ. Ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ та кинорежиссер ҫулӗ. Малтан илемлӗ картинӑсем пулнӑ, юлашки вӑхӑтра документлӑ фильмсем хайланӑ. Манӑн документальный фильмсем, эпӗ каларӑм ӗнтӗ та, ачасем или стариксем. Белоруссинче эпӗ кунта стариксене, вӑйлӑ стариксене юратӑп. Иван Шамякин, космонавт Коваленок, главный приз это вилли мана международный кинофестиваль Михалковпа пӗрле. Вӑл фильм «Родня», а манӑн вара космонавт Коваленок. Шупашкара 3 ҫул каялла кинофестивале килнӗччӗ вӑл. Ун чухне пирӗн телерадиокомпани архивне хӑйӗн картинисене парнеленӗччӗ. Вӗсенчен пӗрне «В здоровом теле здоровый дух» ятлӑскерне паян 21 сехетре пирӗн эфирта курма пултаратӑр.